Si tu lavadora es Whirlpool y aún te quiso lavar ni exprimir, te voy a enseñar a calibrarla. Derecha, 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 izquierda, derecha. Luego de eso van a prender todos los foquitos de esta forma y hay que volver a torcer la perilla a la derecha. Aquí es para sacar las fallas, códigos de error. Aquí es para hacer el modo automático. Aquí modo manual. Y el que buscamos es calibrar, enjuague. Le picamos play y dejamos que haga todo el proceso. Esto demora entre 3 minutos, 12 minutos. Tú no te desesperes, deja que haga todo, hasta que se ponga en esta posición. Después de eso aún no termina. Falta que bote el seguro. Ya que bote el seguro la puedes utilizar y listo, problemas resuelto. Sígueme para más consejos.